Turiko turaraba ngaha, turabona mwarazanye ifoto y'umunyecubahiro, Son Excellence Général Major Ndayishimiye Evariste, ni perezida w'igihugu c'u Burundi. Mbega kuki mwahisemo kumanika ifoto ya nyene icubahiro ngaha? Ubu nyene icubahiro nk'ubu yorengana ngaha muri komine y'Amabayi, agaca araba hino, agaca abona nk'ifoto yiwe, agaca ahagarara, agaca yinjira ngaha kuri Le Monde Informatique y'Imabayi, ni iryahe jambo wo mubwira? Igira neza Diane, waje gukora iki ngaha? Naje kwifotoza udufoto twa pasiporo. Aha waje kwifotoza, urazi ukuntu bahita? Oya. Wavuye kuza gusa, wowe waraje ikintu iki cakoretse ko bafotora? Bakunzi ba Mayo Media TV, reka dusubire kubaramutsa. Imbere ya byose, reka tubanze dushimire Uhoraho Imana mushobora byose yadufashije tukaba twongeye kubonana na mwebwe. Reka tubasabe rero imbabazi canke ikigongwe. Murazi ko tumaze iminsi myinshi tudashaka ko ibiganiro kuri Mabayi Media TV, mugabo ntibyavuye kuri twebwe. Tuba tumaze iminsi itari mike, indwi 3 zibura tutagira umuyaga nkuba, mugabo murabona mu gisagara c'Amabayi ubu abantu bararyohewe, baranezerewe kuko twasubiye kuronka umuyaga nkuba. Rero ko umuyaga nkuba wasubiye kuboneka, natwe twasubiye ku kivi. Ubu twagiye ku kivi, tugomba dutangure bya biganiro byacu twa tumaze iminsi tutabereka, tugomba tumye dusubire tubibereke. Kandi rero nk'uko mubibona, turi mu gisagara c'Amabayi, murabona hirya no hino, murabona ko akazuba kariko karaka, bimeze neza. Aha rero tugomba dutemberere umwe mu gwaruka ruriko ruriyungunganya mu gukora ibintu byo kwiteza imbere. Rero uyu munsi, nk'uko ntemeje kubivuga, tugomba tugende atubwire ibintu akora, n'abandi n'urundi rwaruka rutoya rwiwe canke burungano rwiwe dushobore kurabiraho akarorero ku kungene rukwiye kwama rwitwararika gukora ibikorwa byo kwiteza imbere, kuko murazi ko muri iki gihe, naho urwaruka rwinshi rwizeye ubuzi bwa leta, busanze bigoye kuko ubuzi bwarabuze, natwe urwaruka twamaze kuba rwinshi. Naho rero bisaba ko tunagira inguvu zo kwironderera icyo dushobora gukora. Rero mu mwanya mutoya cyane duca dusubira turi kumwe n'uwo mpeje kubabwira. Murakoze cyane. Ok, nko tubibabwiye, turashitse, turabaramukije. Mahoro. Meze neza? Turashima. Aya makuru yanyu? N'ubutungane. Ubwira akazina kanyu. Mbo ku mazina nitwa Trezor Habumugisha. Barafise iry'akazi bakunda kunyita Ngwangwa Pro, bacashira akajambo Pro. Ngwangwa Pro, akazina ukunda cyane muri Trezor Habumugisha, Ngwangwa Pro, akazina ukunda cyane nakahe? Amazina yose yanje ndayakunda. Ngwangwa Pro, aha musanzwe mukora iki? Mbo ngaha uko basanzwe, iyi ni inzu nshasha duherutse kugurura ku bijanye n'ivy'ubuhinga informatique. Mbo dukora amafoto, turagira, turafilma imanza n'imanza zitandukanye, ama mariage, ama anniv ku bantu bakunda kuryoherwa n'ama anniversaire igihe bavukiye. Ibyo byose turabikora ngaha muri Monde Informatique. Le Monde Informatique, mbega washatse kuvuga iki? Wasigura ico washatse kuvuga? Mbo muri iki gihe, nk'uko abantu tubayeho mu bihe bitandukanye, bavuze Monde Informatique hariho abatabyumva koko nibyo, ariko reka tubishire mu majambo makeya, tubifate mu buryo butagoranye. Basi n'isi tugezemwo y'ikoranabuhanga. Ushaka ikintu c'ikoranabuhanga acaja kwa nde? Kwa Ngwangwa Pro. Ubu mwanya uriko ukora iki? Mbo muri uyu mwanya turiko turakora pasiporo. Ni bamwe mu rwaruka batwituye nka Monde Informatique kugira tubatunganirize n'amafoto y'abanyeshuri turiko turaringaniza. Niyo mpamvu womenga twagiye dusamara gato gato, twariko turakurikirana ibikorwa kugira abantu bacu batwitura serivisi zibandanye, ntibabone ko twabirengagije. Mbe mu minsi iheze nta muyaga nkuba wari uhari, ubu uriho. Igihe utari uhari warakora, ntiwakora? Ah, murakoze kumbaza ico kibazo. Rero c'umuyaga nkuba caradushitse ko mu minsi ya mbere birasa nk'ibigoranye ku mvo z'umuriro, ariko nk'abahinga bo muri Monde Informatique twaricaye turabona yuko abantu bakeneye ibikorwa, ibikorwa byo bitoca bihagarara, tuca turarondera ipano iremereye cyane, kuko niko novyita, ifise watt 200. Turarondera n'ibindi bikoresho byayo, hama akazi turagatangira, tuca turabandanya dukora. Twebwe ikibazo c'umuriro ugiye ntabwo bitubuza gukorera bene gihugu, tubandanya twabagiriye ibyo bifuza. Ego, turiko turaza ngaha twabonye iyo panneau, tumaze kuyibona n'amatara dusanga arimwo. Mbega kuki muguma muyikoresha kandi amatara ahari? Ubu aha turiko turi muriko mukorera ngaha, ubu niyo panneau iriko ikora canke umuyaga nkuba? Mbo muri uyu mwanya turiko turakoresha umuyaga nkuba, ariko ipanneau yoyo iguma yinjiza umuriro kuko hariho ibikoresho byayo indani biguma vyakira umuriro, nka bateri afise n'ama régulateur, ku buryo umuriro udashobora gusubira inyuma uve muri bateri. Urumva ipanneau ni ngombwa tuyishire ku muyaga ku zuba kugira ibandanye irinziza umuriro. Igihe bateri yuzuye, turafise ivyuma bica bihagarika umuriro ntusubire kwinjira muri bateri. Mbega iyi ni association Le Monde Informatique canke biri ku gatwe kiwawe? Mbo iyi Monde Informatique, mbo rimwe si association, niyo umuntu, kuko irafise n'icicaro gikuru i Bujumbura. Ni agence, niyo nayo ifise ama agence abiri, ariko hariho agence nkuru i Bujumbura aho isanzwe ikorera. Sinzi ko mwaravye neza ku capa cerekana Monde Informatique, hariho location des appareils. Ama appareils turagira turakotesha, canke ku bantu bipfuza imashini kugura navyo nyene birahari, ariko ngaha muri iki kibanza ntibiboneka. Ubikeneye tuca tugenda kubigutorera i Bujumbura, tugaca tubiguhereza. Ni kuvuga ari nk'umuntu ariko akurikirana Mawe Media TV, akaba yifuza appareil imeze neza, akaba yifuza icuma yoshobora gukoresha ahantu hatandukanye, arashobora kuza akakwegera wewe, hama nawe ukashobora kubikomanda ubikura aho hantu biri. Mbega byofata umwanya ungana gute? Vyatevye n'amasaha 3. Ikiringo rero c'amasaha 3 gushika kuri 4, appareil yoba imushikiriye. Hari ibindi bikorwa muba mukora ngaha? Mbo ngaha ibikorwa ni byinshi. Mbo turakora, nkuko natangiye ndabivuga, turakora amafoto, turafirima, turakora n'ama designer ku bantu. Hampande yaho, ku bantu bifuza ko bafise nk'impuzu bashaka kwandikishako canke kwemprimisha ku makaro, ibyo byose muri ya masaha nababwira hagati ya 3 n'4 birakorwa, kikaba cagushikiriye. Turiko turaraba ngaha, turabona mwarazanye ifoto y'umunyecubahiro Son Excellence Général Major Ndayishimiye Evariste, ni perezida w'igihugu c'u Burundi. Mbega kuki mwahisemo kumanika ifoto ya nyenicubahiro ngaha? Ah, murakoze. Ibyo rero, ibyo nk'umuntu ariko ariteza imbere, uri mu gihugu, igihugu gifise indongozi, urashobora gushiramwo umukuru w'igihugu nk'uko bisanzwe. Umuntu wese akora ibintu mu bwizigirwa, ashiramwo ibintu by'umwizigirwa nawe, kubera dusanzwe akora ibintu mu bwizigirwa. Hagize umuntu akubwira ati ngwino filme, hama ukaja gufilma urubanza rwiwe, rendez-vous umuhaye niyo nyene ukurikiza? Mbo murakoze. Ibyo nabyo biterwa n'akazi umuntu aba afise. Hari igihe umuntu aba afise ibikorwa byinshi, ntabwo wahava uringanisha umuntu wa mbere kugira ukorere uwuja inyuma, ahubwo turabaha ikiringo kanaka tubakirirako, kandi bose barishima ku byo tubakorera. Ego. Ubu nyene icubahiro nk'ubu yorengana ngaha muri komine y'Amabayi, agaca araba hino, agaca abona nk'ifoto yiwe, agaca ahagarara, agaca yinjira ngaha kuri Le Monde Informatique y'Imabayi, n'iryahe jambo wo mubwira? Mbo nkuko bamushinze kuba inshuti y'urwaruka, ndibaza ko ikibazo nomubwira ahimiriza urwaruka kwiteza imbere. Ibindi, kuko urwaruka rwose ntirushoboye kuronka ibyo rukora n'amafaranga yo y'ibanze. Icyo rero nomusaba, nkuko yatanguje umugambi PAEEJ, yoca araba ingene ahimiriza kugira urwaruka narwo rukure amaboko mu mpuzu, rukore, turabe ko igihugu cotera imbere. N'akahe kamo wotera urwaruka? Ndumva kuvutse ikintu ca PAEEJ. PAEEJ isanzwe itanga ingurane ku rwaruka. N'akahe kamo rero wotera urwaruka rwama rureza amaboko? Kugira ashobore gukura amaboko mu mpuzu. Ah, murakoze. Mbo akamo notera urwaruka nibige gukora, uhera kuri dutoya ukore, kuko je nanje sinahereye ngaha mfise ibi, nahereye gukorera abandi biraduga. Urumva nabo nibige gukora, dukore kugira igihugu gitere imbere. Murakoze cyane. Aha, Ngwangwa Pro, wotubwira ahantu ukorera neza na neza? Murakoze. Aha nk'uko bisanzwe, icya mbere ndi guhera hejuru tumanuka. Nk'uko mubona umunyakubaha ngaha, ni mu gihugu c'u Burundi, intara nziza ya Cibitoki, ikomine nziza cane ya Mabayi, neza na neza umutumba wa Kabere, neza na neza ni Mabayi centre, muri rond-point wegereye hepfo y'inzu ya Centre Jeune, uca ubona icapa ciza cane candiza ko Monde Informatique. Mbo birashoboye kubatangaza bamwe ubu baje bangana, ugaca usanga babonye ibyapa bibiri vyanditseko ayo majambo. Mbo ntibazohuzagirike, ni icapa kimwe. Mbo ni inzu imwe gusa yabaye bukure yimukire ngaha, kuko mu gihe giheze ntabwo twahora dukorera ngaha. Twabaye bwiyungunganye, turaduga, turabona ko hariho ibyo abantu babuze ngaha mu ikomine yacu, tugerageza kwiyungunganya kugira tubironke nabo bashikirwe. Inimero zacu ni 69 17 59 02. Izo no kuri WhatsApp barashobora kuturonka, canke 69 244 167. Yakunda kugira dusubira mu Kirundi naho. Ego, murakoze. Nimero zacu mu Kirundi ni 69 24 21 41, hama 67, canke 69 17 59, hama 0, hama ibiharuro 2. Reka tugushimire cyane. Murakoze. Bakunzi ba Media TV, nkuko mubibonye twari kumwe na Hamugisha Trésor, batazira Ngwangwa, ariko kandi twabonye iruhande yiwe hariho abahaje, tubonye nabo tutabavugishije. Bite? Sawa. Meze neza? Yego. Itwa ngwiki? Gira neza Diane. Igira neza Diane, waje gukora iki ngaha? Naje kwifotoza udufoto twa pasiporo. Aha baje kwifotoza, urazi ukuntu bahita? Oya. Bavuye kuza gusa, bo waravye ikintu iki cakoretse ko bafotora? Nabonye ma imprimante ngaha, aca mbona ko bafotora. Ni ubwa mbere uje kwifotoza ngaha? Yego. Ni ubwa mbere? Yego. Wahora wifotoreza he? Nahora nifotoreza mu yandi mantuze yari ari aho hirya. None wabonye gute ifoto bamaze kuzikwereka? Wabonye ugerageje kuraba ukuntu bakwakiriye gute? Batwakiriye neza, muga ifoto sindazibona. Ifoto ntazo urabona. Ugerageje kuraba ukuntu bakwakiriye, ubona ejo uzoza canke bimeze gute? Ugerageje kuraba ukuntu wakiriwe gusa. Nzogaruka. Usanzwe ukora iki none, Diane? Ndi umunyeshuri. Uri umunyeshure. Wewe nk'ubu utegekanya iki waheze amashure, gukora iki? Ibyo ntegekanya jewe ni uko nk'aho mpejeje amashure nkaronka uburyo ko nanjye noca nkwirikirana ibyo nabandanije niga. Mbega uriko wiga ivyerekeye iki? Niko niga informatique de gestion. Reka tugushimire cane. Murakoze. Bite nawe? Sawa. Meze neza? Yego. Witwa ngwiki? Inaneza Flavie. Neza Flavie. Wowe usanzwe ukora iki? Nanje ni umunyeshuri. Waje gukora iki ngaha? Baje kwifotoza ifoto za pasiporo. Bakwakiriye none canke baragufotora? Bafotoye, batwakiriye. Babonye bakwakiriye gute? Batwakiriye neza. Urabona ko nejo uzogaruka canke uragerageje kuraba bimeze gute? Bimeze neza, n'ejo nzogaruka. Reka tugushimire cane nawe. Murakoze. Bakunzi ba Mawe Media TV, reka tubashimire cyane na mwebwe. Nk'uko mwabibonye tuba twatembereye aho basanzwe bakora ibikorwa by'ukoranabuhinga, bakoresha ama mashine nyabwonko, bakoresha ibikoresho byinshi mwabibonye. Icyo tubasaba ni kimwe: ja kuri urwo rubuga rwa YouTube, amaze kujako wandike ku Mabayi Media TV, maze kwandika Mabayi Media TV, hanyuma uce ubona ahandi, uce ubona handitse s'abonner. Nimba utarabigira, uce ugira ufyonda kuri s'abonner, uce gufyonda kuri s'abonner, uce ubona hari agakengeri, uce ugakorako. Igisigaye tuzoba dusubira. Murakoze cyane.